Ti wedi cael digon o dy wallt fflat di fywyd? Ti eisiau gwallt cyrliog llawn bowns? Yna mae'r ateb gen i. Na, nid rhoi lemon ar dy wall. Na, nid ei olchi mewn mil chwaith, ond... Na! Crystiau bara, siŵr. Ti wedi clywed bod crystiau bara yn rhoi gwallt cyrliog i ti? Wel, oce, i fod yn onest, sdim prawf bod Crystiau yn cael unrhyw effaith ar dy wall. Ond, mi fydde di'n dipyn iachach, achos mae gwyddonwyr wedi profi fod llawer mwy o faith yn y crwst na syna yn y bara. Paid gofyn i fi. Sa'n gwybod beth ydych ti'n neud ar Crystiau yna? O, ti wedi cael syniad, do? O, hyfryd, Ianto.